Si cuando pones el dial en un ciclo de secado, pones el interruptor de la temperatura en alto o caliente, y cuando enciendes la secadora, empieza a hacer ruidos como estos. El problema puede ser que los deflectores dentro del tambor estén flojos o rotos. Para apretarlos y reemplazarlos, haga lo siguiente. Desconecte la secadora del tomacorriente en la pared. Con una espátula, abra el panel de los controles. Remueva estos 3 tornillos para poder remover el panel superior. Remueva el panel superior. Ahora tienes que darle vueltas al tambor hasta que los tornillos del deflector estén en la parte superior. Y apriétele los tornillos bien, pero tenga cuidado de no dañar las roscas en el deflector. Apriétele los tornillos a los otros deflectores de la misma manera. Remuévale los tornillos al deflector dañado que vas a reemplazar. Y remueva el deflector. Dele vueltas al tambor hasta que los rotos del deflector estén en la parte superior. Ponga el deflector nuevo en su sitio y aguántelo hasta que le enrosques 2 tornillos, un poco, para que lo aguante en su sitio. Aprieta los 2 tornillos. Y enrosca el tercer tornillo, y apriétalo. Para remover monedas que estén dentro de los deflectores, desenrosque los tornillos un poco. Sacuda el deflector. Remueva las monedas y apriétele los tornillos. Haga lo mismo con los otros deflectores. Instale el panel superior. Asegúrelo con los 3 tornillos. Cierre el panel de los controles.
Para ver más videos gratuitos, visite mi página web en la siguiente dirección: